Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe Myitkyina News Channel kaw n-tam dun sa ma na re. Myitkyina Hpakan lam de na gasat poi a majaw, Hpakan ginra hte hprawng yen wa ai hpyen yen mung shawa marai 2000 jan a matu, malu masha 500 hte namdung ni ra nga ai lam chye lu ai. Daw Aung San Suu Kyi a asak masak 10 ning hpring shangai nhtoi masat dingsat, su masat 10 birthday brunch hpe laksan galaw shapraw dut na re lam chye lu ai. Bala Myen hte mahkrai npu de nlung zai bru shaw nna ja htu nga ai majaw, de a hpang na manghkang hkrit hpa mabyin byin wa mai lam hpe mung tam dun ya na re. Myitkyina Hpakan lam de na gasat poi a majaw, Hpakan ginra de hprawng yen wa ai hpyen yen mung shawa marai 2000 jan a matu, malu masha 500 hte namdung ni ra nga ai lam chye lu ai. Hpakan Muklung Longhkang marai ninghtawng Mawsi Sa marai na KBC nawku jawng de hpyen gaw yen wa ai ni a matu, malu masha hte 500 ni ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung shawa ni hpe karum ya nga ai masha langai gaw Myitkyina News Channel hte tsun ai. Nga ai gaw na hte nawku jawng bang ndai Shin ginra hta mai byin ai hku na hte hku na shawng gaw, hku na mai hku na nga gaw bai malu masha hku na hkrit shara mu lai yin gaw yak ai, ja bu htaw lai yin sha ai lam hte yak ai, lanat hka hte ndai kan hta tsun ai hte yin hte shara ni lai yak ai. Mawsi Sa KBC nawku jawng wang kaw hpaw da ai myu sha jawng gawk nu gaw, hpyen yen mung shawa ni shingbyi nga ai rai nna, jawng hpaw aten du wa sai majaw, hpyen yen mung shawa ni a matu 500 mayak byin wa na hpe myit tsang nga ai re hpe mung tsun ai. Mawsi Sa nawku jawng kaw Namya mare 100 de na mare masha ni, htinggaw 46 hte mung shawa marai 166 sa gaw yen nga ai rai nna, amyu shayi hte ma kaji ni law ai re hpe chye lu ai. Mawsi Sa bum ntsa na hpunggi jawng kaw mung, hpyen yen wa ai ni nga ai rai nna, malu masha a matu karum ningtum ni ra nga ai lam, dai jawng na salang langai gaw Myitkyina News Channel hte tsun ai. နီးစပ်ရာ နီးစပ်တွေတော့ လာလှူကြတာ ရှိပါတယ်။ ဟိုတုန်းကလိုတော့ ဟိုတုန်းကတော့ တိုင်းပြည်အခြေအနေကတော့ မအေးသေးတော့ မများဘူးလေ။ ငလျင်ဘေးနဲ့ ဘာနဲ့ဆိုတော့ အဲ့လို စားဝတ်နေရေးပါပဲ။ ဒါတွေနဲ့အမျှ ဖြစ်လာရင်တော့ စားဝတ်နေရေး အခက်အခဲ ဖြစ်လာမှာပါပဲ။ ဒါပါပဲ။ Mawsi Sa bum ntsa na hpunggi jawng kaw, Namya mare, Kamu Zup mare mungga na masha, marai 52 sa shingbyi nga ai lam chye lu ai. Myitkyina News Channel kaw lu tawn da ai jahpan hta, Mawsi Sa nawku jawng hte Mawsi Sa bum ntsa hpunggi jawng sha n-ga, Kahtan Yang, Kade, Htoi San Yang, Nam Mahpye, Seng Awng, Seng Tawng, Sapaw, Mawsi Sa, Sha-it Yang, Yuma, Sharaw Hka, Nam Maw hte hpa byin kaw na hpyen yen dabang ni hta, Namya 100 mare de na hpyen yen mung shawa ni 2000 jan nga ai lam chye lu ai. Gasat poi matsa hta hkan nna, dai hta grau law mai ai mung tsun ai re. Dai sha n-ga, Hpakan ginra de lu lung wa ai, Kamu Zup, Seng Hpra, Namya, dai mare hkan na ginra masha 2000 jan mung, ni sap ai nam maling kata hta hprawng gaw yen nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai April shata 24 ya shani, Myitkyina Hpakan lam de, Myen hpyen kau si kaw hpyen man htu wa ai mung re. Dai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA Pawng Hpawng Dap ni gaw hkap gasat nga ai rai nna, lam kaw nga ai ginra masha ni gaw hpyen gaw yen nga ra ai re. Daw Aung San Suu Kyi a asak masat 10 ning hpring shangai nhtoi masat dingsat, su masat 10 birthday brunch hpe laksan galaw shapraw dut na re lam chye lu ai. Daw Aung San Suu Kyi hte rau mung shawa ni rau rai nga ai ngu hpe chye lu shangun mayu ai majaw, du na June shata 19 ya shani du na, shi a asak masat 10 ning hpring shangai nhtoi masat dingsat hku nna, su 80 birthday brunch hpe AMDM Australia Humanitarian Aid for Burma kawn shangai nhtoi dep hkra laksan galaw dut shabra mat na re lam chye lu ai. Australia mungdan kawn Myanmar mung hte hpawn mungdan shagu de dut shabra mat na rai nna, ya ten du hkra gaw Singapore, Malaysia, Thai, Australia, UK, Germany, Norway, Korea hte UAE dai mungdan ni hkan na htet la ma ai lam chye lu ai. အဲ့ဒီအတိုင်းပဲ ကိုယ့်ရဲ့ ဟိုဟာပေါ့နော် freedom တွေ လွတ်လပ်ခွင့်တွေ အဲ့ဒါတွေအတွက်ကို ကျွန်တော်တို့မှာ အမှောင်ကျနေတဲ့ မီးဟုန်းတောင်နေတဲ့ ပြည်သူတွေ ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မြန်မာပြည်ကြီးကို ဝိုင်းပြီးတော့ promote လုပ်ပေးကြပါ ကူညီကြပါ ကယ်တင်ကြပါပေါ့နော် ဒီ message ကိုလည်း ပေးချင်တာပေါ့။ Su 80 birthday brunch hpe sinda kaw shakap ai hku jai lang mai ai zawn, kynhchi ku mung mai gali ai hte hpang hpan langai hku nna gaw, brooch with white display hku nna mung, pat sadek kaw bang nna tawn da mai ai hku nna, 3 in 1 galaw shapraw da ai lam chye lu ai. Dut lu ai gumhpraw kaw na su 80 birthday brooch galaw shabrai langai hpe Australia dollar 20 hte rai sa shabrai ni ngam la nna, amyat gumhpraw hpe gaw hpyen yen ni, shawng lam dap na si mawan darik hte ra ai lam ni hta dingtawk karum shingdaw ya mat na re lam mung tsun ai re. Shawng nnan pang hku nna shangai nhtoi dep hkra, brooch 500 hpe galaw dut shapra mat na rai nna, su 80 baht di 3-in-1 brooch with golden frame langai hpe Australia dollar 100 hte laksan htet la mai ai zawn, su 80 baht di 3-in-1 brooch with white display langai hpe Australia dollar 60 hte htet la mai nna, su 80 baht di brooch with black box hte yu maya hpan gaw flyer kaw lawm ai manu hte maren Australia dollar 50 hte htet la mai ai lam chye lu ai. Bai nna Daw Aung San Suu Kyi a sumla hte palawng hpan hkum, jacket, byin ni, taipung ni galaw dut shabra ai project mung nga ai rai nna, dai kaw na lu wa ai amyat gumhpraw hpe mung hpyen yen ni, CDM ni hte rawt malan hpyen hpung ni hpe karum jaw mat na re lam chye lu ai. San gan ai ginra rai nga ai Pudau ginwang Nawkmu Munglum kasan hka 19 kaw nga ai Hkuhti mare na asak kaba sai dinggai dingla ni malu masha hte tsi mawn karum dinghtum ra nga ai re. Nawngmun mare kaba kawn, teng 13 ai shara kaw nga ai Hkuhti mare kaw asak kaba sai ni hte hkumhkrang gawng kya ai ni hte hpawn marai hkun nga ai hpe tsun ai. Tang di ai daram hkai tawn da ai mam ni n lu dan shi ai laman, karum ai lam ni ra ai re hpe, dinggai dingla ni karum lu lam galaw ya nga ai wa gaw Myitkyina News channel hte tsun ai. အဘိုးဘွားတွေကျတော့ နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်း မိုးရာသီပေါ့နော်၊ ဒီ 5 လပိုင်း 6 လပိုင်းကနေ သူတို့စိုက်တဲ့ ဆန်စပါးတွေ မမှည့်ခင် 11 လ၊ 10 လပိုင်း၊ 11 လပိုင်းထိက ပုံမှန်လိုအပ်တာ။ ဟုတ်ကဲ့။ ဆေးဝါးတွေလည်း လိုအပ်တယ်။ အဓိကကျတော့ ဒီဆန်နဲ့ ဒီစားဆန်ပေါ့၊ အဓိကပါပေါ့နော်။ Malu masha a matu yi hte hkauna ni galaw ma ai rai tim, asak kaba sai ni re majaw, loi li sha dang galaw ma ai hpe chye lu ai. Tang di ai daram hkai tawn da ai kaw na, yu ni hte nam dusat ni a majaw, hten za ai hte hkrum nna, htinggaw mi hta, kaning mi kaw, mam bung hkunram sha lu ma ai hpe chye lu ai. Mam gu karum ningtum sha n-ga, dinggai dingla ni hta, lami laman machyi magrat ai ni mung nga ai majaw, tsi mawan ni mung ra nga ai hpe chye lu ai. Hkuhti mare gaw shawng de, masha law ai mare byin wa ai rai tim, ja gumhpraw chye tam ai ni hte, jingkung ai masha ni, kaga myu mare ni de htawn mat wa ai rai nna, htawt set na matu, n jen n ngut ai dinggai dingla ni sha ngam kau da ai re hpe chye lu ai. Ya ten hta gaw mare masha htinggaw manga hte, letkam sara htinggaw langai nga ai rai nna, yawng marai hkun nga ai re hpe chye lu ai. Matut mahkai karum jaw mayu yang, hpunghkring dat, kaman 9, 761, 406, 268 de matut mahkai karum shingtau la mai ai re. Myen hpyen hkau sai a majaw, ahkang aya zing ai ten kawn, 2025 ning May shata 16 ya shani du hkra, asak 18 ning npu na, ma marai 805 asak si sum wa ai lam, နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ ကူညီစောင့်ရှောက်ရေးအသင်း AAPP kawn hta kahkyin da ai jahpan kaw na chye lu ai. Lai wa sai May shata 12 ya shani, Sagaing ginra Depayin Muklum, Uthing mare na laika sharin jawng hpe Myen hpyen dap gaw, nbung lam kawn bawm jahkrat gasat wa ai majaw, laika sharin nga ai ma marai hkun si sum wa ai re. Ahkang aya zing ngut ai aten ladaw 4 ning jan na wa ai du hkra, Myen hpyen dap gaw mung shawa ni hpe nbung lam kawn bawm jahkrat gasat ai grau grau galaw nga ding yang rai nna, n tara ai hku rim singri sat ai lam ni a majaw, ma kaji amyu shayi hte hpawn mung shawa ni si sum ai mung law law nga nga ai re. AAPP kawn lahkam tep ai daram hta kahkyin da lu ai jahpan hta mung shawa marai 6687 si sum wa sai hte, amyu shayi marai 1600 hte ma kaji marai 805 du hkra si sum wa ai lam chye lu ai. Mungkan Kula Tamaka ma kaji alu gumhpraw karum uhpung UNICEF kawn mung, Myanmar mungdan shara law law hta hpyen majan a majaw hprawng koi yen nga ai masha, wan 305 jan hta, wan 115, tsa lam shadang 33 gaw ma kaji ni re ai lam, 2025 ning February shata hta ndau da ai re. Lai wa sai 2024 ning laning mi hta sha, si sum ningma lu wa ai ma kaji yawng, marai 750 jan nga ai hte, Myanmar mungdan ting hta lani mi marai lahkawng a lahta ma kaji si sum ai ningma lu ai lam ni hpe hkrum sha nga ai lam UNICEF gaw tsun ai. Pala Myen hten mahkrai npu de nlung zaibru shaw nna ja htu nga ai majaw, de a hpang na manghkang hkrit hpa mabyin byin wa mai lam hpe mung tam dun ya na re. Myitkyina mare kaba hte Waimaw mare kaba hpe matut mahkai da ai Pala Myen hten mahkrai makau kaw nlung zaibru shaw nna ja htu nga ai gaw, hkrit hpa mabyin byin wa mai ai lam, Kachin Environmental Group KEG gaw tsun ai. အခုလာမယ့်မိုးတွင်းမှာတောင်မှ ဒီကမ်းပါးပြိုတာတွေ မြစ်ရေတိုက်စားတာတွေ အများကြီးဖြစ်လာနိုင်တာပေါ့နော်။ နောက်ဆက်တွဲအနေနဲ့ ဒီရွှေလုပ်ငန်းတွေလုပ်ကိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ ရေသန့်ရှားပါးမှုတွေပေါ့နော်။ နောက်ပြီးမှ ဒီရေထဲမှာနေတဲ့သတ္တဝါတွေ အဆိပ်သင့်မယ်။ အဲ့ဒီအဆိပ်သင့်တဲ့သတ္တဝါတွေကိုဖမ်းပြီးမှ ဒီအသက်မွေးဝမ်းကျောင်းလုပ်နေတဲ့သူတွေကနေတဆင့်ပေါ့နော်၊ ဒီဟာတွေကိုစားသုံးတဲ့သူတွေလည်း ဒီအစာအဆိပ်သင့်တဲ့ရောဂါတွေရမယ်။ အဲ့ဒီနောက်ဆက်တွဲပြဿနာတွေအများကြီးရှိလာနိုင်ပါတယ်။ Bala Minthen mahkrai gaw, Jinghpaw mung a mare kaba daju rai nga ai, Myitkyina mare kaba kaw nga ai rai nna, masha law ai shara kaw nga ai mahkrai langai rai majaw, grau myit tsang ra ai re lam tsun ai. Hka tung yang shawng de hkra machyi ai lam law htum hkam sha wa ai lawk ni gaw, hka bai tung wa yang, grau hkam sha mai lam hpe mung masam ram tsun da ai re. Mali zup lahta de ja htu ai majaw, marang htu hka tung ai ten, Myitkyina mare kaba na lamu ga nem ai lawk ni de hka lim hka ung ai lam ni byin nga ai re. Dai majaw dai hta grau n hten shi yang, ja htu ai hpe lawan jahkring ra na re lam hpe mung chye lu ai. Kompani hkun jan daram gaw, lai wa sai March shata ram kawn, nlung zaibru shaw jahpai nna, ja htu nga ai hpe, ya du hkra gara ahkaw ahkang lu ai ni mung sa du pat shingdang ai lam n nga ai re hpe chye lu ai. Dai kompani hkun jan gaw, Myen hpyen kawngsi a hkyingmang ni hte kaga jauman amyu sha arang madu ni mung lawm ai lam, kam gring ai shiga jaw masha tsun ai kaw na chye lu ai. Miwa bungli madu ni gaw hka kaw na zaibru nlung ni hpe mawdaw kaba hte kaga lawk ni de htaw la nna, ja jaw la nga ai re lam, ja sa htu ai masha ni kaw na na lu ai lam, Bala Minthen mahkrai makau kaw nga ai kanra masha langai gaw tsun ai. ရောင်းထားတာတဲ့ သိန်း 5000 နဲ့ဆိုလား အဲ့လိုရောင်းထားတာ လောဘငါးဦးလို့ပြောတယ် အဲ့လိုမျိုးအပြတ်ဝယ်လိုက်တာပေါ့ တစ်ကျွန်းလုံး အဲ့လိုမျိုးကြားတယ်လေ သူများပြောတာတော့။ Ja htu na matu du wa ai makau grup yin na ginra masha ni hpe gaw, kompani kawn lata hte htu ahkang jaw da ma ai lam chye lu ai. Kompani ni gaw backhoe, jak kaba ni, mawdaw kaba ni hte shani shana ndut ndang galaw nga ma ai majaw, asuya kawn ahkang jaw da ai re hpe mu mada ai lam, lahta na Bala Minthen mahkrai makau kaw nga ai ginra masha gaw matut tsun ai. အစိုးရရောင်းတယ်လို့အောက်မေ့တာ အစိုးရတွေမရောင်းဘူးဆို သူတို့အဲ့လောက်မရဲတင်းဘူးလေ တအားရဲတင်းတာဩ တရားမှာအရမ်းရှောင်ရတယ် သွားရလာရအရမ်းခက်ခဲတော့ Ja htu ai sha n-ga, nlung zaibru ni mung shaw la nga ai rai nna, dai mahkrai makau kaw mung, kaga mahkrai nnan langai gaw gap nga ai, ya 4 ning daram du wa sai re. Jinghpaw mung a dingdung ginra re ai, Pudau ginra na Mali hka lam dingyang hte, Sumpraw dingdung ginra rai nga ai, Jahpui ginra de nga ai, Nmai hka lam dingyang kaw mung, ladu lai ja htu sha nga ma ai re. Bai nna, Nmai hka hte Mali hka zup ai shara Mali zup kawn, Myitkyina Manmaw Shwegu de du hkra, Mali hka lam dingyang kaw mung, ja htu sha nga ma ai lam chye lu ai. Ladu lai ja htu ai lam ni hpe ahkang aya zing ai hpang grau grau galaw wa ma ai re majaw, Jinghpaw mung a ahkyak ai hka sai kaba re ai Mali hka kaw pyat da grai rawng mat sai rai nna, jai lang n mai sai hka hkum sat da hkrum sai re lam hpe mung, makau grup yin shingra tara hte seng nna la yu hkaja nga ai uhpung ni kaw na chye lu ai. Grau grau law wa ai ja htu ai lam ni a majaw, hka hpungtang tsaw lung wa nna, hka dam pa wa ai lam ni mung shaning shagu jat wa ai rai nna, ninggam gyi ai hte hka tung ai lam ni mung grau byin wa ai re lam, makau grup yin shingra tara hkaja ai ni gaw tsun ai re. Myitkyina News Channel a TVC ga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.